rwng phwrwngnani hinwi rang nangmani bai lakai naharmani bank o bo simi ya haste o joto borokno lakai naharu. Phiya ba baksano nukmani lakai naharwi chanai chuknai tongo, baksa mono khe nukha lakai naharwi langta wngmani. Hai se kok. Belai no uanama singcha bo. Bini bwsa LLB khai tongo, phaio, pori maliya nogo phaijak. Tai khoroksa bwrwi bwsa pori tongo, abo pori maliya nogo phaijak, beton manliya. Hwnkhe nwng tabuk je nini rang, aswk rang kwbangma kwmakha, tai ekdige nwng beton maya, nwng songsar bo bahai khe choli? Tamoni bagwi nwng loan namani? Loan namani khe cherai khonai rokno pora suna khai rwnani bai namani ta. Ang khe borokno banawi swi hwnwi uansuk ta. Borok swnamo ta. 10% khai percentage rwdi hwnwi o je Hemonto Reang bai Alok Chakraborty. 10% khlaiwi borok rang sankha. Sankha. Ri rikha o rang nwng borok no? Ang 10% ni bara se rikha. Je manager no ang dusi bero ta. O bank ni manager? Bank manager. Case to o manager ni mungwi case ma khainai. Manager ni mungwi. Tai logi o sab sab no khomnai? Bini logi o tongo, Alok Chakraborty. Hwnkhe o banaomani. Duita loan khe nwng nama kwrwi? Nama kwrwi. Hwnkhe aro nukjakha soi rima bo wngko, nokol soi rijak. Nokol soi rijak. Nokol soi rijak. Ani soi bai miliya. Miliya. Aboni baino ang court o case ma khainai. Belai kheno kwmang chajaknai koktwma, tamoni hwnmale hasteo lukurok puito chamani bisingtwi bank account rok khulugwi bank haba nok rogo khoksa khoknwi rang dalaio, rang tisalaio. Phiyaba agini mangpili hinkhe tei nukmani hinkhe juda. Bank hacker rok se rang hack khlaio, bank haba nokni rang tlango hwnwi khnamani. Phiyaba tabuk hinkhe bank haba nokni manager yakheba bank haba nok naikolnai rok se tabuk khe bank ni account holder ni check no se raida chayatwi khlaiwi samungo thepawi buni rang no se tisai tongsio. Obo haino koktwma kasawi phaikha South Tripura hangkor Santir Bazar bai khopjak Mohoripur branch Tripura Gramin Bank o. O bank manager ni mung wngkha Chiranjit Goswami. Khai? Ani mung khai Biswarupini. Para boro? Para khai Boido Manik Rupini para. Soilen, Monu. Monu, Dhalai district. Dhalai district. Boro phaimani para. Oro khai bank o ang October, 22 October. 22 October o loan namani, PDL loan. PDL loan namani ang ani amount wngkha 11 lokho 63 hajar. Erpore loan namani pore ani beton rok clear khai maya, taldi baldi obo hai maya wng. Beton le bo branch o man nwng? Branch khai ang Soilengta branch o tiso. Khe nwng oro khe loan nao? Oro khai loan nao. Khe bobo hai tabuk nini jwngjal? Jwngjal khai uko loan rok namani marphote ani salary cut khaibai ta, 1 taka phan maya. Bwswk khe suna nang nwng? Suna nang borok khai sao 42,000. 42,000. Bwswk man nwng total? Total mano ang 43,000. 43,000. Hwnkhe tabuk bwtwi jwngjal ba boro? Mane borok khai loan cutting khai rwbai. Loan cutting khaimani nwng bank o loan naphuru kunu check rok joma da mari? Check joma rwjak, aphuru manager, o manager kwrwi bo transfer thangkha, transfer thangmani pore ang bono thanani swkang check, soita check issue khaijak, blank check. Hwnkhe bo sao, o soita check, blank check ma rwnai hinwi sao. Sabo sao, manager? Manager sao. O manager ni bumung maya ang sir. Erpore hwnkhe ang soita blank check soi ri rikha. Bophuru abo saijak na? Abo oi je October mas. Hwnkhe o blank check tamo wngkha? Obo mankha o bini bank o ang blank check rwmano borok o Alok Chakraborty hinwi masa tongo, bono check issue khai rikha ta. Check issue khai rikha. Tabuk nini hisabo bwswk rang kwmajak nini? Ani rang kwmajak prai 3 lokho, 3.5 lokho taka. 3.5 lokho rang o bank o nini gayeb wngkha. Gayeb wngkha. Bo bank, bo bank branch. Bank ni bumung tamo? O bank ni bumung kha Gramini Bank no. Tripura Gramin Bank. Tripura Gramin Bank. Mo bo branch mo? Mo Mohiripur branch. Mohiripur. Mohiripur. O patimungno twiwi rwngnok bidikni haphango sebok khlai tongnai Biswarupini saka thangnai October talni 2022 bisio lakai namani 11 lakh, phiyaba o lakai nahar phuru bank habar nokni naikolphang Chiranjit Goswami saka Biswarupini no kaidok check o mungsa swiyawino lakai naharnani nangnai hwnwi. Yagulo Biswarupini bini kok baino kaidok check o mungsa swiyawino o bank habar nogo rwui lakai nakha. A jorao bank habar nokni manager Chiranjit Goswami bai kok tongmani talo 17,100 khlaiwi EMI rwnani hwnwi. Phiyaba yagulo hwnkhe Biswarupini talo khoksa phano salary eba beton maliya, haini bagwino bank habar nogo thangwi check naimani yagulo nukjakha lakai naharna phuru bank habar nogo check rwui kabuma bai se a bank ni manager Chiranjit Goswami Alok Chakraborty no o check yapharwi rang tisarwi tonsio. Phaidi haikhe o patimani soi kubui tamo khwna laiano bini khuktwino. Lamsogo Swrangchati TV channel naitongnai khapangni takhuk tei bukhuksong, ang norokni Ajit Debbarma chini channel haba tongwi bwkhaktwi kwrwngsa thaio phai tabuk thik o thaio no koktwma thumna bagwi ma phaimani. O koktwmano sawi sukrubwi norokni bwskango tubuya sani swkang ang kisa khurchawano. Miya lai thangnai salo o takhuk okra Biswarupini bini ringma baino bini logio chwng thangkha. Nini Tripura hasteni, South Tripurani Mohoripur branch TGB Gramin Bank, yakheba TGB Gramin Bank. Oro o je bini khuktwi manmani, yakheba bank details manmani, belaino uanama singcha, yakheba belaino kirima singcha, fraud khlaiwi je berano asawi chwng tongmani, o berano saka kwlaimani, o siya borokno hwnkhe tamo thwngthokjago hwnma hai khaiwi blackmail khlaiwino sompunno rang tikhlai tlangmani. Chwng abo chini camera o tubujak. Hai phano chwng taisa kok bujilainani bagwi bini o nokhoro phaima sokphaikha. Takhuk okra bai chwng tabuk tei hai kok salaiano. Aisa nwng jokhon o je bank o rang tanjak phuru, buphuru simi abo? O bank 2022 ni 12, October mas ni, October mas ni simi ani loan cut wngo. Ni loan cut wngo. Hwnkhe nwng loan khe bwswk naharmani? Loan khai ekta. Ekta. Hwnkhe nini oro to chwng jeta manmani bank details to, nini oro to sompuno loan, nini oro to tinta loan tongo. O tinta loan bahai khe phaikha? O tinta loan khai ang bo sai maya, first e naphuru to PDL kaisa najak ang. Yago nwng tai baki kainwi loan naharmani kunu phano nwng nini bwkhaktwi naharma kwrwi? Ehe. Nwng sai maya? Sai maya abo. Hwnkhe mo bank details no nwng ki tatal da hinwi wansuk, yakhe ba borok da swnam hinwi wansuk? Ang khe borok no banawi swi hinwi wansuk ta. Borok swnamo ta. Borok swnam hinwi wansugo. Aisa, nwng je tabuk salary ni rang rok manya, nini salary manya. Jodi sono nwng loan namani, kokno kok, bwswk rang loan namani nwng? Ang 11 lokho 63 hajar. Bwswk cut wngna nang nini hisabo? Ani hisabo khe je manager sama mote, sir manager sama mote hwnkha khe 16,000, 17,100. Protik mase. Nwng total bwswk beton man? Beton mano ang 43,400. Hwnkhe tabuk nwng je kaitham kaitham loan tanwi, nini rang bwswk bara tongrwk? Ani bara tongrwk 4,400 taka. Abole ma da man? Maya, abo maya. Abo maya? Abo maya. Hwnkhe nwng tabuk nini saimamani bisingtwi nwng loan kainwi naharma kwrwi. Je nini khuktwi chwng manmani, nini bank details to je chwng nukmani oro bo Alok Chakraborty sabo? Alok Chakraborty no to ang bo sini sukya je ani bondhu bandhob rok twrang thangkha. Acha, oro to details tongo nwng Alok Chakraborty no je check rimani bisingtwiwi 1 lakh 20 hajar rang uthogwi tlangmani, date hwnkhe 2/11/2022. Nwng ki check rok rimar tong bono? Check to ang manager no rijak tongo. Bwtwi khe ri nwng soi manager no? Copy rijak tongo. Buphuru ri? O je dino loan apply khai phuru no rijak. Nwng jokhon loan apply khai phuru je check rimani, abo khe bank ni bumungwi da ri, yakhe blank check da ri? Borok sao blank check rwdi hinwi sao. Sabo sa? Je o agent rok ta. Agent rok da? Agent hinwi tong phiro aro? Nwng loan na phuru direct manager bai kok salainai ya, agent ni yaktwi na bo? Manager bo ganda o no tongo. Borok o manager borok no saka khai, borok ano saka. Hwnkhe check sabono rinai, hwnkhe manager no rwdi hinwi sao. Hwnkhe manager no somporno rwkha. Tabuk nini saimamani bisingo bwswk rang kwmajak nini bank o? Ani aro bank o kwmakha 3.5 lokho taka. Sompurno miliwi? Sompurno miliwi mane, o loan manphuru wngkha khai, chwngno oko rwdi hinwi sao bo, 10% khai percentage rwdi hinwi o je Hemonto Reang bai Alok Debnath, Alok Chakraborty. 10% khlaiwi borok rang sankha? Sankha. Ri rikha o rang nwng borok? Ang 10% ni bara se rikha. 10% ni bara se rikha? Hwnkhe tabuk o je Alok Chakraborty no nwng loan, ari sorry, check rima se kwrwi, nini dharona je bank details bai bahai khe sawi khna nwng sabono dusi phinmo? Dusi to ang to tak je manager no ang dusi bero ta. O bank ni manager? Bank manager no. O bank manager ni nam wngkha bumung rok le tamo? Bumung khai Chiranjit Goswami. Chiranjit Goswami. Hwnkhe nwng tabuk je nini rang aswk rang kwbangma kwmakha, tai ekdige nwng beton maya, nwng songsar bo bahai khe choli? Tamoni bagwi nwng loan namani? Loan namani khai cherai khonai rokno pora suna khai rwnani bai namani ta. Nini bwsa porinai chwla da bwrwi? Bwrwi bo tongo, chwla bo tongo. Chwla le boro pori? Chwla E5 o pori o. E5, Agartala E5? Agartala E5 o. Bo berem bo? LLB ta. LLB. Hwnkha khe nwng o loan nawi borokno lekha phwrwng rimani yakha ba phwrwngnani bagwi naharmani o loan. Tabuk khai o bini tak bwskango bo semester fees tongo. Abo rimaya wng tongkha. Hwnkhe o nok bara bo rimaya, beton se maya hwnkhe ba nok bara bo rimanliya. Hwnkhe semester fees uko bwskang bo tongo bini 26,000 khe ma rwo semester fees. Abo tak rimaya. Nok bara Agartala tongmani abo rimaya, 5,500. Nwng bo department no sebok? Ang chakri khaimung khai TTADC IAS office o. IAS office. Ang haba nok boro? Group D hisabe ang chakri khaio. Nini haba nok boro? Haba nok hwnkhe ani o SK Para, SK Para, Boido Manik, Rupini Para. Paithago chwng thalaiano, nwng tabuk je o rang kwmamano twiwi, bobo hai yapri barnai? High Court no case rina hin tongkha. Nini thani tamo evidence tong, nwng je nini thani rang kwmamani High Court case nai? Iko oro kaisa swijak tongo, oro je proof obono twi no khainai hinwi chong tongo ta sir. Khapangni takhuk tai bukhuk song, belaino uanama singcha yakhe ba tai kirima singcha o koktwmarok. Miya norok ni bwskango chwng mangpili sompuno tubumaya ni bagwi chwng pending yakhe ba mangpili kwcharwi tonikha. Miya ang bortoman bini logi o thangwi, o bank o thangwi Mohoripur branch TGB bank o thangwi bini bank details naharmani yagulo nukmani koktwma. Obo ani yakni o swi bwlai. Obo Swrangchwdi channel banokmani biya, bo banokmani biya. Borok je bwsa pori rinani hinwi, rwng phwrwngnani hinwi rang nangmani bai lakai naharmani bank o. Bo simi ya haste o joto borokno lakai naharu. Phiya ba baksano nukmani lakai naharwi chanai chuknai tongo, baksa mono khai nukha lakai naharwi langta wngmani. Hai si kok. Buini bwsa lakai naharwi kuri kuri malik wnglangmani nugo, bo hwnkhe lakai naharwi nok kwmawi bwsa rwngma swrwngliya. Bini bwsa Agartala Rajakhor Aulini Iphai rwngnokni nini LLB khlai tongo. Abono o rang rok, o rang mari rok bini aro khorcho nango hinwi no borok loan namani, phiya ba oro bo bini khuktwi koktwma ang sap khai anw. Oro o puila khursathai obono bini haba nok hwnkhe, yakhebo office Soilengta IAS office. Yango tai tongo oro. Sompuno bo swi rimani details mo bini yak bai no. Bo kisa confuse wngwi tongkha, bahai khe mala rang mari kwbangma bank haba nok tongma bo bai. Abo obosoi nwng bo wngnai, ang bo wngnai. Puila hinkhe oro bo mangpili bini yak bai swimani mo, bini khuktwi permani je bo bortoman loan namani hinkhe PDL loan kaisa nakha 11 lakh 63,000. Cutting protekti man yakheba talo 17,100. Salary mano bo total sompuno 43,400. Yagulo o salary 43,400 ni bising cutting 17,000 thangkhe tai 26,300 bo manthai. Phiya ba oro bo sompuno norok nugwi man tongkha na, norokno ang camera bwskang gana o twiwi phunukgano obo. Norok nugwi man tongkha na obo. Mo Alok Chakraborty buphuru rang tisa, 2/11/2022, 1 lakh 20 hajar bo rang tisi twlangmani mo mangpili. Tabuk swngmung khe obo se bini personal ya khe ba bektigoto Alok Chakraborty mungwi borokno bo kunu personal bini check rimani kwrwi. Bini kok silchamung obono je bortoman lakaina phuru je bank habanokni manager Biswajit Goswami no soita yakheba kaidok check bwlaio mungsa swiyawi yakheba fill up khaiyawi no ma kabumani o check bwlai tomung fill up khaiwi rikhai nwng oro loan manglak hinwi kok samani obono kitingwi no bo rangni somosya karone rang nangmani bagwi tini 11 lakh loan no thani soita check swiyawi kabumani mungsa fill up khaiyawi obono no Alok Chakraborty ni yaktwi use khlaiwi rang tisamani mari ang norokni bwskango miya thanai sini salo bank habanok bisingni tabukni habanok, o bank habanokni manager yakheba o bank nok naikol phang bai kok salaimani mangpili tubui maya kerong raida rakhokjak bank habanok bisingo tabuk video khainani allow kwrwi abo norok joto borok yakheba joto lukurokni bisingo baksa saimano jara sinai nungnai lukurok hwnkhe chwng free discussion bisingwi kok salaikha tabuk bortoman aro o manager kwtal tai kaisa koktwma obo chwng manmukha je Chiranjit Goswami bortoman Mohori branch ni aro Mohoripur branch ni je TGP Gramin Bank bo obono kitingwi bo wngkha buini teibo kwbangma obo hai sorojontro khaima twino bo tabuk suspend obosthaio nogo tongo. Phiya ba aboswk bai wnglak suspend wngma bai yango bohok mai kwmai tongo tabuk bini suspend bai. Tabuk bini khuktwino mankha bo High Court o thangwi case khainai. Bobo hai khe khaino chwng naisinglainai, joto koktwma bini khuktwi chwng naharnai. Chwng aboni bagwino Swrang Channel habanok je borokni bipod kwlaio, chwng arono thango, ani logio tongo tabuk ano cameraman, ano mangpili tisai tongnai. Bono bo belai hambai o jora bo ano rimani bagwi. Khapangni takhuk tai bukhuk song thachini je pending tongmani tongkho, fake loan. Kaisa loan na thani kainwi loan add khlaijak abo. Fake loan, oro o cutting khlaijago, doctor loan hinwi keha tongo. Abo aro o 17,100, yagulo tai kaisa loan ni tongo, 5,000 se, 5,165 doctor loan. Yagulo total rang phaikha oro 22,165. Hingke tamo wngkha oro original loan mo cutting hingkai 17,100, fake loan cutting 22,165, total 39,265 rupees. Oro o salary mano bo 30, sorry, 43,400. O rangni bisingo tumung 39,265 cutting khairok khai, tai baki oro bo 4,135 rupees, yakheba 4,135 taka rang mana nango. Phiyaba bo o rang porjonto maya tabuk Bophuruni simi maya, oro details tongo. Tabuk oro o 31/10/2022. Aphuruni simino bo khoksabo rang manliya, bini salary hapmani branch hwnkhe Soilengta. Soilengta bank habanogo thangwi sakhai je branch o nwng thangwi Lunda o aro jogajog khaidi. Yagulo miya jogajog chini sak, chwng sakphang bini logi thango, thangwi jogajog khaimani bisingo sompuno aro o Chiranjit Goswami je cheating khlaimani bini bank account, sorry, bank check no oro o khoroksa borokni yaktwi istemal khaimani yakhe ba use khlai rimani sompuno mangpili chini thani tabuk swngmung hapang yakhe ba je bank habanogo sebok rokno. Khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng jotono khoksa khoknwi aji khai, khoksani khoknwi rangno, khoknwini khokbrwi rangno hwnwi chwng khatio. Tabuk kerong raida rakhokjani bagwi nogo wakhoro tonilaiya, toni manlaiya bai chwng sude asolo da mano hwnwi jotono bank no khatio. Phiya tini o bank ni sebok rok se tini tumo obo hai hinkhai borok o thanai o hasteni tong kosong tongnai lukurok khoksa khoknwi khatina bagwi bo bank habanogo thangnai khwnamani nukmani koktwma mangpili, phatar haste rogo, o haste rogo bo kwbang yaphano masa mangnwi arrest wngjak tongo tabukbo, je fraud borok obo hai khe bank lutiwi tlangmani, yakhe bo rang sokogwi tlangmani kwbangma mangpili chwng obo hai bo thumkha. Tabuk khai sompuno soi soi bank habanokni naikolphang yakhe ba manager se oro o obo hai khe khoroksa beneficiary yakhe ba account holder ni check no use khlai rang tisao hwnkhe borok o thanai 25 bosor bam sasonni simi obo hai khe bank o bo cheating khlaijagwi phaimani tabuk o double engine sorkar joratwi Biplab ni sorkar paiwi Manik Saha ni o sorkar jorabo o hapang ni jorabo tabuk bo lukurok o jwngjal ni katilai thangmaya kho hai se swngmung. Belai no uanama singcha bo. Bini bwsa LLB khai tongo, EFI o pori maliya nogo phaijak. Tai khoroksa bwrwi bwsa pori tongo, abo pori maliya nogo phaijak, beton manliya. Mai chaya khaiwi tabuk bohogo mai chana surse bini nogo emon obosta. Lakai to kwbangma tongo bini, o lakai bo riwi manliya. Obo haino kokthai koktwma bini khuktwi kok silchamung. Aisa nwng yakarnani baido ma wng sinai. Nwng chakri yakarwi sinai? Yakarnani baido ma wng sinai. Sorkar le nono yakai de mane nini aswk rin tongmani aro chakri yakarnani? Mane rin bo suimaya hwnkhe baido tano mai se ma se. Nwng tabuk je case khainani hin thaching samani je kuchuk dorbar nogo yakhai ba High Court o. Nwng le bobo hai khe khainai nini kunu High Court o to case rinai, court o case rimani pore kunu se ko mane suruhar maya hwnkhe to baido tano ma yakarnai. Saboni mungwi case khainai? Case to o manager ni mungwi case ma khainai. Manager ni mungwi? Tai logi o sab sab no khomnai? Bini loge tongo Alok Chakraborty. Hwnkhe o khoroknwi ni mungwi bo o bini bank o je rang kwmamani twi hapang, sorry, kuchuk dorbar nogo bo mamla khainai, bank Chiranjit Goswami bai bank manager ni bumung tai Alok Chakraborty borok khoroknwi mungwi borok ni mungwi borok mamla khainai, jehetu Alok Chakraborty bini check bai no use khlaijak, bini yaktwi baithangni ma yapharma kwrwi, obono kok silchamung. Aisa, tei kaisa nono oro swngmung, nwng je tabuk yang tei kaisa nini jekhane salary habo, aro le jogajog da khainai? Aro jogajog khaijak. Aro bo rang maya na nwng? Aro bo maya. Aro jogajog khaima bo tam hinwi sa, nini branch oro to nini sudu salary simi se habo. Nini branch o thangwi jogajog khaidi. Bare bar bo atwi khai sakha. Hwnkhe ang bo onek somoyo rang puisa ni problem ni bagwi hakcharma gari bhara onek khorcho thango. Aboni bagwi thangmaya prochur, onek mas wngkha. Hwnkhe oro aste aste teibo se cutting wngo, teibo se cutting wngo wngkha khe bwkha tongthokliya, baidho rang khoksa khoknwi baino ma thangkha. Details kagoj o je sir obono. Hwnkhe obo khai joto oroni je cutting khaimani OD room tongo, hwnkhe o je doctor room hinwi kaisa tongo, obo khai borok banaomani. Bo duita room khe nwng nama kwrwi? Nama kwrwi. Hwnkhe aro nukjak kha soi rima bo wngkho, nokol soi rijak. Nokol soi rijak. Nokol soi rijak. Ani soi bai miliya. Miliya. Aboni baino ang court o case ma khainai. Khapangni takhuk tei bukhuksong kainwi lakai naharmani tabukbo norok khwnai tongna. Abo bo bini baithang, bini sak, bo sakphang naharma kwrwi, nokol soi signature riwino, fraud bororok obo hai khe bini mungwi lakai nahar tlangmani. Tabuk o je kainwi doctor loan bai audio loan, botwi khe naharkha, botwi khe sokphaikha, abono swngmung belai kotorma. Tabuk je Chiranjit Goswami je bektino bank o kwbangma lukurok asa bisas khai rang daio, phiyaba o bank ni nokphang yakheba naikolphang bono obo hai khaio hwnkhe borok bo thanai sabdan wngmani. Khapangni takhuk tei bukhuksong norok bank o yakheba jekono bank habanogo thangwi janija passbook tlangwi saptao waisa update khaidi, haiya khai tini o takhuk haino wngnai. Manjui tongni Swrangchari TV channel chwng joto mangpili norokni bwskango bo kuchuk dorbar nogo jokhon mamla khlaina phuru jora twi chwng bini logio tongnai.